thug na Gárdaí trúr, beirt agus bán, his agóidí éagsúla ag gá grúpa le os cór heachláin am le clia inniuh. Is a gunne an chineachis a bhí grúpa ó bháin am an agóidíochta, agus bhíon dara grúpa am an agóide son Saoirse Cainte. Bhí na céite bailithe le chéile inneo gháhéamh de Shráid Childara. Thaobh a bháin, bhí grúpaí ar nós 40 Saoirse na hÉireann agus Vestaní buithe na hÉireann. Bhí ar a chur a gcuinead líthe nua maidir le fua chaint. Deir siad nach an imní a léirú faoin tocaí agus cníochas. Caiimiid a caint faoin na hÉireann a gur dúspáir tá aspa agus gantanas títhe sa tíir seo faoi láthair agus níl muid in éideann na tefaí mar a dúirt mé ach caiimiid a caint faoin na hÉireann atá an so ar dúspáir. Is é an rud is tábhachtaí in mhil agus in bhharil le na daoine seo. Ar an taobh den Troid, bhí lucht agóidíochta eile a tuairt aige ar an géad drám. Bhí grúpaí ar nós gréasán na hÉireann a gcuine cníochais, cóirle ina marcach na hÉireann agus ionadathe os na ceart chum ina láthair. Well, an dramatán seo os an gcóir is de chuid an fíortha dhéisiad agus tá siad sin i gcearr a Saoirse a gcuid fuach ar fud an tochaí seo. Tá mótheachtracht inniu, meas ar gach duine is mar a chéile muid agus sin mótheachtracht inniu. Ag pointe a bháin bhí clampar ann nuair a rinne na Gardaí iirecht na grúpaí agóide a chamáid siar na chéile. Tá deireadh tagtha inis leis an tréimh se cóirleáin faoi bliaí ar na dlíthe nua maidir a Saoirse Cainte. Cuomhann í Lion nuach TG Cahar.